Ok, nos ta bibu, nos ta bibu akinan awe djaweps anochi, huntu ku Andrei, ku ta hasiendo tiki bochinchi bandanan, pa nos por, ai, pa nos por ban ku e programa Spectrum. Un programa ku varios tópiko i for di diferente ángulo. Andrei, bon nochi. Yes, bon nochi, bon nochi, Mirella, bon nochi. Tur e esnan ku ta sigui Spectrum. Yes. Mi ta mira Terrence tambe ta limpiando su bril y bo mes sabe, ta limpia bril. Mi ta kos masha masha profundo que ta bai drenta kuné. I know. Terrence, konta. Kontari, bon nochi. Na bosnan i na tur e siguidónan di otro banda di mundu. Yes, kosnan ta hot. Tur kaminda, rònt mundu, rònt mundu. Kayente, kayente. Panchi ta, ta fuego. Awe mi a tende un kona puntra, un, un kona puntra hende kon ki grado algu ta kuminsá kushiná, òf bòrda, òf e ta kushiná. Hopi 35, 20, 40, pero segun mi ta de entre 80 pa shen, òf 90 pa shen 20 e kos ta kuminsá broiler. Segun mi tur kaminda awor aki ta hasta Kòrsou. Tur kaminda tin algu, tur kaminda tin algu. Nos ta ban wak kuantu dje tópikonan nos ta kue, pero laga nos kuminsá djis un ratu ku un kos pa refreská. Nos ta bai ke mente promé trankil, anto despues nos ta bai wak e tópikonan. Ban wak e. Andrei tin un kos aki pa nos. Visual Challenge. Ke pregunta ta Andrei? Bo ta mira un number den mei ei. Pregunta, kuantu sifra bo por mira den number den figura ei? Tu figura mei ei. Kuantu sifra bo por saka for dje? Bo e bou tin para share if you can see more than four numbers. Si. Bon, ami ta mira seis, mi ta mira ocho, mi ta mira nuebe, mi ta mira kuater i mi ta mira un, mi ta kere esei tambe ta. Dus ma mi por share, e ta mas ku Dos kuater. tambe. Sí, dos tambe ta ei. Dos tambe ta ei, sí. Sí, klopt. Seis, seis kaba. E dos tambe skondí, mi tin wak bon. Sí, e dos ta skondí, si e ta net mei mei e bou, mei mei. E parti de ocho, e parti abou de ocho ku e nuebe. Yes, e kuater. Sí. E kuater ta un pida DJ. Ja. Sí, un pida de nuebe, e nuebe e kuater eigenlijk. Yes. Sí, e nuebe ku kuater. Ke men seis por bo bisa, pero ja, cero tambe por bo bisa, no? Sí, verdad, sí. Yeah. 6, 0, 9, 2, 8, 4, 1. Yes. Yes. Mi no ta mira 3, ni mi no ta mira 7. Como, bo mira 3 y mitad di 8, no? Ah, sí, sí, sí. Ah. E loma, e loma di 8. Mm. Pero 5 abo, bo ta mira 5 tambe, somewhere? No, 5 sí, pero mira ainda. 5 no. Anto ta kua mas falta yori? 6, 9, 7. 3, 4, 5, 6, 7. 7 mi no mira tampoco. No, 7 mira. Anto 10 vanzelf niet. 8, No. 10, no. Ok, interesante. Danki, André. Ok. Yes, laga nos wak ku nos por kit'el un ratu, anto nos ta ban kuminsá. Ai, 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 mi tin un pregunta ku mi a mira ta skeiru riba riba Facebook, riba diferente um, diferente page, tambe esun di entrevista ku um, e pregunta grandi, ok, Juni Gil ta bisa 6 8 0 2 4 1. 9, 9, Juni, bo mira 9? Ti pone bek? Dami pone bek. Dami pone, ay jo, ela bai. Ma remove completo. André pone bek a nos wak si. Sí, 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 no pone bek. Juni ta mira 9. Juni Gil, boa noite, vai entender? No, sí, sí. Awor no, no está pone bek, no está pone bek. Nos wak, até aqui, até aqui. Saludos. Sigur no, até aí, 6, 8, 0, manevo di, 2, 4, 1. Ba mira 9 tambe. 9. Juni, ba mira 9. Sí, 9. Anto nos a pensa tambe ku den e lomba di e 8, bo por mira 3 tambe. Un tiki imaginashon, bo ta mira 3 tambe. Ken mas t'ei? Ken mas t'ei ku ta bezig ta ta wak huntu ku nos? Hombre, shete boca abou dan, digi. Shete? Boca abou, boca abou, sí, pero ya. E ta lora de nuebe. Sí, precies. Sí. Sí? Ta comida mirando, konta mi tin ku wak. E pia de kuater. Ah, sí. Sí, sí, e, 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 e dwars di e kuater, anto ku e pia di e nuebe. Sí, ta mira kore camino. Sí. Usted ta abou. Eh, Ai, ai, ai. cabeza abou, cabeza abou. Mi hopi gosta aki na mundo, cabeza abou. Sí. Ja. Kosnan ku ta kabesa abou. Montaña. Dolor de cabeza. Ocho tin e tres, sí, Juni. Korekto. Ok, nos ta kita esaki ora ei pa nos ban dal aden, pa nos wak kua topi. Aha, un pregunta ku mi ta tin, pasobra mi mi ta bai Kòrsou mesora, bon? Òf bosan ke bai ban keiru mundu rònt mundu promé? Ah, nos por bai Kòrsou. Sí, Ah, ban bo- Kòrsou? Ok. Ki Pasobra- Andre ke? No, so, door ku Francis ke bini, ento, eh, Oh, porque wara rato. Ah, porque wara Francis? Si no, Sabe? eso, Mi kier sa Francis ta bezig den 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 bullpen y nan lo a pidi pa bira minister di economia. Eh, mi di ta crisis management da. Ai, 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 nos ta bardé, nos ta bardé subi. Sí, sí, no, Juni, tremendo visual. Ok, ban un rato, pasobra tabata tin diferente, um, no, ban, ban, ban Midden Oosten un rato. Ma, ma tende ku tin mane un, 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 un algo di paz ei ta viniendo? Bueno, anto hopi serio papiando sí. Como Egipto ta den, Merca tambe ta bezig, Egipto, Merca, papiando ku Israel vooral. Anto Gaza di un distancia ei. Dus Hamas ta parte di e comisión direct, pero nan tin un representante, mi sa ku ta Qatar ta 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 representa nan. Sí. Te mesun partidonan ku a sinta na mesa na novèmber, dus gewoon lokual mi a mira awor aki segun mi Netanyahu a bisa òf e laga sa ku e ke e ke wèrk mee, dus es gewoon ta di wak pasobra ta promé be e ta e ta mustra di ta ke ke bai den e direkshon pasobra segun mi e preshon internashonal pero internamente tambe na Israel. Hopi hende pa kai na Israel. Sí. Dus ta Nos no pone bai, ku bosan, shonan ku ta sigui nos no bai. Aki rato nos ta bai Kòrsou bon. No bai muchu leu, nos ta un beki. Sí, sigui numa. Dus esei ta pone ku segun mi, ya, te gewoon tin e, e kambio ku ta bai bini na, of kambio, te gewoon e elekshonnan presidensial merikano, dus tin hopi desaroyonan ku segun mi pre, preshon internashonal ta poniendo awor aki tambe ku ey, kos ta mester tuma un akshon, ya, lokual a sosodé pasobra Te ainda Iran no a tuma un no a como retaliá pa ku e e asesinato di e e onderhandelaar di Hamas, es un kapitan ku nan a mata na Iran. Dus te ainda mi ta kere ku esei tin e preshon wantá ku mi ta kere ku Merka i otronan lo a papia ku Iran pa wanta un ratu pasobra bo tin e presidente nobo ku nan ta bisa di Iran ku e ta mas, no bisa mas western, pero e ke traha mas ampliamente ku otro partidonan, dus dus kon ku esei mi ta ke tin e situashon wantá ku ta un trigger tambe ku tin mas di pone ku nan ta usando awor aki pa pone preshon riba Netanyahu, pero tambe kòrda ku e e elekshonnan presidensial pasobra Israel ta ta dependé di Merka pa e sosten, anto mi ta kere ku e demókratanan awor aki ta eskon ta usando esei pa preshoná, pa hasi komo si fuera, pasobra na fin di dia tur dos banda ta pro Israel, ta pro, pasobra na manera nos a papia di diferente be kaba ta eskon bo tin esnan ku ta kontra òf e situashon ku ta pasa, dus ora mi papia kuenti kontra òf ta eskon lokual ta tuma lugá malu, mi no ta papia di e hendenan, e israelitanan, mi ta papia di e sistema di gobernashon. Pa mi definí esei dor, pasobra hopi hende ke mos mira antisemitismo, no, ta e sistema i e inhustisia ku ta pasa di tur dos banda, pasobra e e e esnan di Hamas òf tin di nan tambe ku ta asina rabia òf loke sea ke ta tambe ta hasi kos robes. Dus mi no ta papia di e individu, e hendenan, pero ta eskon di e sistema polítiko ku ta kometiendo sierto gravedatnan ku ya kaba Nashonnan Uní i Korte Internashonal ta eskon ku ta kontra derechonan humano, pero ya, nan no a duna niun afgevaardigde pa e arestatie di Netanyahu ku su. ku e minister di di guera of esun ku ta ta, ta rule over di e parti ei dus kon dus uh, pasobra ja no otro otro ta nan aliado den uh, Midden-Oosten dus mi ta kere e preshon te di tu banda pa tum algo tuma lugar pero di den den di kurason of di core dus kon si nan tin ku si no tin elekshon of sierto kos tu e preshon mundialmente ta tuma lugar awor aki mi ta kere ku e kos lo a bai doofpot of nan ta tap'é un ratu dus ta un kuestion di tempu pero inderdaad es kon ku Blinken tabata e siman aki es kon segun mi ta na Qatar mi a mir'é ku Sisi di Egipto ta papia nan a bai atrobe a Qatar es kon pa tres pa purba tres un resolushon pero es kon ta di wak kuantu tempu esei ta bai ta anto kon konkluso pasobra lokual Israel ta bisa hopi be ku ey nos ke tan ten ku nos no a haña tur nos esnan ku nan a secuestra bek, tes kon ku nan no ta bai stop. Ya, tin diferente kos, tes kon ku bo por puntra ku, ey, ku Israel e Mossad ta un di e organisashonnan tes kon di mas ku nan ta bisa tin riba, pero tes kon ku tin mas inteligensia di di na na mundu, un di e geheime dienstennan, dus tes kon mi ta kere ku manera nan a drenta Gaza, manera tin hopi kos, manera nan a nan ta nan den De laatste na Libanon nan a bas ku e drone nan a mata e un un persona haltu di um, no Hamas di e otro di e di e otro Hezbollah. Hezbollah. Hezbollah tes kon ku bo ta mira precies di um, uh, targeting tes kon ku bo ta mira ku nan tin inteligente tes kon ta di wak tes kon kon si nan ta warda um, kosnan tuma lugá. Dus tin hopi informashon ku hopi be nos no ta mira tur kos, es kon di tur dos banda, entonces kon esun ta laga nos mira lokual nan ke, otro ta laga nos mira lokual nan ke, dus kon pero na final di dia nos tin hendenan ku ta muriendo inosente, anto esei nos tin ku sali pe un hustisia di tur dos banda, anto hendenan inosente tantu bou di israelitanan komo e palestinonan ku ta muriendo ku algu tin ku tuma lugá. Korekto. André, bo kier reacciona riba esaki? No, no, mi ta acuerdo, mi ta acuerdo 100%. Tur loke mi ta informacion ku mi ta a sigui, ta acuerdo 100%, sí. Ok, dus es por ver kiko ta bai pasa precies ku e negosiashonnan ku tin ei. Bon tardi, Hurvi Bernardo. Contento ku bo ta huntu ku nos i tur e otronan tambe ku ta bezig ta join. Um, um, ke mi ta bai bisa? Ban, ban Merka un ratu, Kamala ta ganando tereno ei. Awe mi a lesa algo ku um, nan ta bisa nek a nek, pero es kon ku den e, komo ta bisa esei, tin un enkuesta, um, e no e poll, pero tin mane un, un soort di, uh, nan sa tin ora tin futbol tambe, tes kon nan ta bet, uh, segun mi tes kon ku um, ta mustra ku Trump ta uh, um, mark book, uh, bookmark, tes kon ku Trump ta na kabes, dus tes kon ku Esei tambe ta asina tantu informashon, anto segun mi for di ora Kamala a bira e òf ta birando ofishal, pero ta eskon ku nan Biden a pasa over, bou di preshon bo ta mira kaba sèn a drenta tin e kampaña di propaganda òf in ieder geval ta esun di media soshal, pero ta eskon ku hopi di nan ta liberal ku ta sostené e demókratanan i e plannan ku nan tin, dus bo ta mira mesora ku nan ta ku nan ta pinta esun banda, anto e otro banda nan ta trat'é, nan ta pinta e otro, dus dus kon ku tin hopi informashon ku i propaganda tambe di tur dos banda. Tin dos kos, dos kos ku mi a referí aki, ta un di nan ta ku Kamala tabata a subi pero ora ku el a papia over di su plannan pa ekonomia, e hopi hende manera bisa no. No, no, e promé dos, completo. E promé dos, tres ma e tabata sali duro, pero ki dia males ayera tambe na bisa ku e no ta bai inhoudelijk riba e plannan ku nan tin. No, pero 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 eh, Francisco, wat renta? Sí, sí, um, nan te permite. Dice que flota tiramos fo, pero Mi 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 di mi di que colega nan mi di que colega nan kai sigur Francis na bezig den bullpen ei preparando pa bira minister di No, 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 más que date, no sabía de decir, pero guarda, dos cosas. No, Por lo no menos un saludo visita. natural, cordial, cordial, cordial pa turnos uh, seguidornan di den Spectro, natural eta Honor nos ta tuma nota di e kada be audiencia ku ta creciente. Yes. Anto, e ta, bo mesa Spectrum ta Spectrum si. Tin be nan ta bisa nos, nan ta gusta nos, pero si bo ripara kada be audiencia ta subi si. Anto, e kos ku mi ta gusta di mas e programa. Francis, ta ice cream ta koe gusta, to? Nos ta ice cream. No, no, pero você que me... No, no, pero aqui sí me vou dizer, pasó. Lo que ta pasa ta, bo tin diferente hende, obviamente no se de acuerdo con otro, riba puntonan básico, pero tin be tin puntonan ku nos no ta de acuerdo, ku ta hacié hopi diversifica y dor di ser hopi mas interesante. Riba e loke bosan ta papiando, mi ke bisa un kos si. Ora e juffrouw a drenta, pe haña hasi impacto natural, el a e mester tene cuenta ki Biden tabata bisa, kòrda bon, te ainda ta Biden ta presidente. Claro. Correcto, sí, sí. Si bo bin ku completamente un otro plan, di bisa, "Hey, ta burua bo santa." E me ei poco poco e tin ku bin filtra su plannan pa hendenan ku bisa, "Ey, esaki ta e acercamiento diferente." Pero Sí. en poyeta boom pas pasobra kòrda bon, ta democrata ta. Anto Biden ta presidente. Sí, verdad, verdad. Ainda e ta vicepresidente ke men tin ku bai e, e liña ku Biden ta stipulando. Bo komprende? Ke men e ta manera, e ta manera si mi sa ku un otro hende bai bira lider polítiko, mi por kuminsá for dje wou kita batié òf bai kontra di dje, Sí. eh, foral, anto foral no den ekonomia. Ja. Sí, verdad. Ik weet, maar zo'n situatie kan ik dat in Rutte que señora Kag. Señora Gabriel, líder di VVD. Yes, sí. Rutte na cabeza, un señor como se mira líder, entonces, yo tengo que tener cuenta, bom queda papi. Sí, correcto, correcto, correcto. Andrei, bo sabi ku vooral ora e tabata ta ainda minister den gabinete, anto ta tin cierto cos ku uh, Rutte tabata hasi ke ta gusta, pero mester a guli un rato. Pasobra bo ta den gabinete, bo ta suppose ta sostene. Y despues, manera el a bin dilanti, el a cuminsa, bo ta cuminsa el manifesta su mes opinion bin mas fuerte dilanti. Awor ke bo ta ripara e curso ke ta bai ta un tiki diferente. Anto, bo ta hesei, logicamente ora tin cambio di warda. Sí. Ja. Ora, ora que la bisa ku um, a mí si no te bisa ku lo no tra ku Wilders. E no te da un bom. So Rutte se no bisa ku entra ku Wilders. Sí. Después la bai traha ku Wilders, pero het is gewoon na inconciso. Ta pensé pa bai Kamala atrobe, het is gewoon te inconciso. Hende ta wak door di e filtra, door di e kosnan ku ban bisa ku e tin hende ta esun ta bin ku otro style, pero het is gewoon ta si bo ta den un partido, den un un samenwerken, samenstelling, den un matrimonio na na manera nan ta bisa na Kòrsou, anto tin tin semper tin diferensha. Pero na momento ku bijvoorbeeld ku nan ta kue nan ta bai kue Kamala bijvoorbeeld ku Ey, años largu, lunas largu, bo a bisa nos ku um, Biden ta bon, e ta skerpi, ora nos ta papia kuné den reunion, ta keme, kame tin otro banda bisando kaba, tin lunas ku e no ta tene um, reunion ku henter su kabinete. Dus tin kosnan ta bai sali, tambe kon ku uh, Yesil Gustes, kon ku ora el a kambia, pasobra bo no por ta den, bo por tin diferensha di opinion, pero ora bo ta forma beleid, anto bo ta bin, awor bo ta tuma rienda, anto bo ta bai chef kambia kon, e ora ta bai puntra, ey, Kon tur e tempu e ba pisa mi, si bo ta para tras di esaki, anto awor aki bo ta shift bai e otro. Anto mi ta kere esei a pone ku un dje kosnan ku um, pueblo tabata kansá na Hulanda tambe di e sistema kon um, e partidonan Rutte 1 te ku 4 a manifestá ku nan tur, ku nan a funshoná. Dus nan a yega un punto ku esnan otro a bisa nos ke nos ke bai hasi otro, nos ta bai hasi otro, nan a duna nan chèns, tempu ta bai mustra awor aki. Anto mi ta mirando ku hopi hende a bisa ku Na Merka awor aki ta eskon ku e, e ekonomia ta importante pasobra lokual demokratanan ta bezig kuné, anto bo ta mira na diferente otro parti na mundu kaminda e, e, e iskierdistanan ta bezig, nan ta, nan ta bezig riba e leinan ku um, gender equality, anto Kamala, Merka ta, demokratanan ta focus riba e ta e promé pres, e lo por ta e promé presidente hende muhé, e ta di koló, Anto e ta e ta pro abortus, e ta pro gender ki, dus nan ta focus riba e cosa, pero e hende comun, ora bo tende nan papia, bo sigui nan filter nan, bo ta nan ta bisa e cos ku nan pa nan ta importante ta trabou, nan ku nan por biba, nan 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 por kumpra un kas, etc. Nan por paga gasolin. Dus esei ta e kosnan ku um, Trump semper a focus riba dje. Anto esei bo ta mira ta gana tereno atrobe, a pesar ku Dia 18 di december, di september por ta e tin chance di kai será, pero bo ta mira hendenan ke plan uh, económico, anto a, a lo largo um, Kamala bisa e ke bai subi um, winstbelasting na 28% of ta algo, anto ei bo ta mira tambe a shift ku ei kompanianan no ke bai paga mas. Ja. No, e netamente esei ta e. Kos ku e republikanonan semper a a trata di evitá pa subimentu di impuesto, espesialmente pa e grupo ku ta di kapital. Pasobra nan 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 pensamentu ta kapital ta yuda hendenan gina trabou. E wak awor aki bo ta haña semper un opleving, no, loke nan ta yama na e momento ku un hende nobo bin, hey, hopi hende entusiasmá ta bisa, si, lo mi vota p'e, lo mi vota p'e. Na e momento ku bo haña, nan ta bisa as de kalmte weer terugkomt, ke men na e momento ku e kalma bin bèk, ku hendenan kuminsá ripará, hepa, wada, akinan nos ta papiando tòg un par di e e hende ta hasi un par di kos ku mi ta gusta. Ke men nan ta bira mas nuchter atrobe, anto nan ta bai bo ta bai haña e pol. Wak e pol aki dos luna, òktober, bo ta bai ripará un kambio radikal. Hasta e esun e candidato Kennedy cu ta tin pensa di bai sluit aan. El a, segun mi el a sinta cu el a ofrece democratanan tambe, pero nan a cera camin, cera porta mesora. Segun mi el a sinta cu Trump un be caba, el a lag'é, Trump a bisa si, el a lag'é mei mei. Entonces cuando segun mi a cabi lesa cu e esun cu ta tras di dje, e e e financia, e señora cu ta financia e sèn ei tambe a papia cu Ey, nan ta analisando, ok, si nos bai awor aki, nos ta bai snoep hende for di e republicanonan, for di Trump, ku nos no ke Kamala, nos no ke democratanan antes kon ba gana eleccion. Dus nos ta evaluando awor aki si nos bai riba nos mes, ku ta pone ku nos por snoep for di Trump, ku ta bai pone ku ka duna Kamala mas chance di gana democratanan, of nos ta uni ku Trump, anto nos ta bai duna, ey, nos ta papia ku nos siguidónan, pa nan join tambe, esnan ku ke join. Ku ta engrandesé e e kans pa Trump gana. Wak, manera e elekshon ki ta pinta, los di kasonan hudisial ku por natural intervení i sòru pa e resultado kambia, Trump ta gana. Kere mi ke ta gana pasobra wa Merka ku tur respet pa tur hende muhé mi ta binti nada kontra niun hende muhé mi ta kuminsá bisa adelantá pa mañana nan kòm kome mi pero mi mi ta kere Merka ta kla ainda pon hende muhé na kabes e tabata otro tempu por ehempel Margaret Thatcher tabata ta e señora Iron Lady di Inglatera e tabata otro pasobra e tabata konservativo tambe. Korekto, el a bin dilanti ku un manera duru. Kamala Teina no konbensé ni ami. Awa, mi no ta vota. El a konbensé nos brother di otro banda, sí. Kua di nan? Ken, ken, ken a konbensé? Guarda, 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 no, pasobra mi a mira brother drenta ku plachi pretu, mi di aki, ta un tristesa, behalve su luto ku e tin, ta un tristesa grandi, sea p'e situashon na Merka òf p'e situashon di Kòrsou. Mi no a komprondé kon muchu bon. Dios ti Santi Roma, conta. Ay, conta, Sora, conta, conta. No, Biden a bano, el a keda de luto. Ah, ma comprende, ok. E ta capichão bem aqui, troe. No, pero basta, mi ta, mi ta echt, mi por comienza condoleer, basta echt ver hoor aqui, pero tempo lo mostra basta. Ja, basta ta bem sla com tin koyasi. Guarda, guarda, guarda. Ticos, guarda, guarda, ticos ta profecia, pero esa ta profecia. Esa ta common sense. Mama no kos bos na we trouwens tambe. Isa bos na waki. Ja, esaki ta gewoon common sense ku tur kos. Netamente loke bos ta papia, mi ta bisa net kontrali di dje. Nonde? Awor ki Merka ta kansá di hendenan manera Trump tambe, di Biden tambe, trouwens, mi tin ku bisa esei. Ante aire fresco ku Kamala Harris awor aki, wak, Merka ta un pais hopi avansá, nos bisa ekonómikamente, ku den kasi tur sentido bo bisa Merka ta avansá den tur kos. Pero Merka ta un pais tambe kua loke ta trata di komo ta bisa, mi gusta e palabra progreso, pa progresivo, pasobra e tin un kontenido ku mi no ta ful eens kuné tampoko, pero Ten bisa asina aki, pa Merka nunka bo bida bo mag Diego Obama bira presidente tabata un kos inkreibel, un hòmber kolor skur. Un djendenan ku ager hopi kontra Obama a base di su rasa, anto no ora ta tin elekshon sosionan, promé ke esei. Ya, mi tin Trump, no ora Trump a bin den kuenta di kampaña pa bira presidente, perfekt, hopi aña kaba mi ta wak e meneer aki, mi sa su trayektoria, mi sa ke ta pensa, kon e ta. Pero el a papia masha malu, tende un dje el a bisa ta mira kon Merka para bira awor. Nowadays we got a, a, a Afro-American as a president. Di Obama bira presidente. Ante el a con e hecho ku Obama ta president, el a pon ele como un at, Merka bai atras. Pero hopi no ta mira ese punto ei. Awor aki Merka ta yega na un punto ku nan ke un kambio, manera abo ta papia hopi bia Terence, mi ta kere bo sigur sigur nan ke kambio, pero no kambio a la Trump, no kere mi ku no. Anto no kere mi, pero novèmber tur hende lo mira ku mi tin rason den loke mi ta papia. Santi Roma, bo sa na promé lugá mi ta kontento ku bo t'ei. Lastimamente nos ta nos opinionnan ta den kaso aki mi ta kere nos ta hopi leu for e otro. Nos no ta di riba e mes un liña di transmishon. Ami ta riba FM, bo ta riba AM. I kere mi, kere mi, kere mi. Wak, polnan di Merka ta e polnan ku ami ta konfia mas tantu. Maria nan ta hopi serka di bèrdat. Tantu riba nivel di e e governorsnan, riba nivel di estado i sigur sigur riba nivel di politica especialmente den eskoho di presidente. Semper e pol tabata sak'é zuiver. Aki aya den un estado e por a shef pero e generalmente nan ta hopi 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 zuiver di dje. Ban wak september, oktober bo ta bai ripara e shef ta bai bek, e ta bai bek den Cara den banda di Trump. Di ber, di berdad, berdad. Di berdad, berdad. Mi ta kere con sigur, sigur. Mi no ta kere Kamala ta bai gana. E único ora que por bira presidente, ta si e situacion si Biden laga cai prome cu, prome cu eleccion. Nou, bon, que laga cai of no. Sla ta bini sigur, sigur pa henter e campo republicano. Mi ta hopi contento di mira esei tambe. Mi ta rengolor mi mes riba e momento grandi ei. Pero, laga mi sabi un cos tambe, por ta bo no para ketu. Trump, si mi, si ta e sistema di voto di Hulanda ta tin, ne nos tin Hulanda aki nan, nunca Sí. Trump lo gana ni un eleccion. No, no, razón, razón, pero no, no electoral trata. ei a pone que la gana contra di Hillary Clinton. Abo cabe bisa ora ti tambe, ku nan polls nan ta zuiver, e polls nan tur tin Hillary pa gana. Anto Hillary a gana na popular vote, pero e no por a gana, e no a gana No, riba e no, E pero, kiesman. sí, sí, no. No, E voto popular, berdad, pasobra e sistema di nan ta kiesmanda natural Eh, correcto. a base di estadonan y con hendenan ta e. Pero si nos ta bin un dia uitgebreid bolbe bin spliké. Pero e punto ta, e punto ta e popularidad di Trump awoki. Wak, Trump ta net papia ke kosnan ke nan ke tende. Los ku mi Pero ta no kere solo ke ta bon Pero no presidente tin of no. tantu hende, no tin tantu hende stupid asina mas na Merka. So Trump ta papia hopi stupidities guy. Pero nos ta No, hopi e serio. ta pas, pero Abo wak, tende, abo tende Trump papia un common sense, echt kos di contenido, tur kos. Awor ya kabel a kuminsa spierta tur hende ku si e si e perde elekshon, ya ta fraude tin. Ya kabel a kuminsa hasié. Mientras tanto ora Biden ta pe e no hasié. Awor ke el a mira ke ta be perde, el a haña miedo ta bisa si nan gana ta fraude tin. Komprende mi bon kimi kimendi wak ken bo ta deal kuné. No, mane enta tin problema ku Biden, si ta sa sigur ke ta be gana. Dor si no ta fraude. No, mane, Ah, dus pero wak segun mi, el a bisa esei tambe, el a bisa esei tambe pa ku Biden, anto e ta ta p'esei te ainda nan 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 ta purba modo di kastig'é, pasobra te ainda ta bisa e elekshonnan 2020 ta um, el a gana ku ta fraude. Se hasta su su tin hende den repu den siman e segun mi ta Lindsey Graham ne esa bisa ku ey e por gana ah, peso, pero e tin ku bai dem su mes in pasobra e kosnan ke ta papia tin ora ta ta por ofende hende pero te ainda te awe Trump ta bisa bo nan e e election di 2020 tabata rigged. Awor kon e ke men e rigged por ta diferente manera, anto e ta lag'é mei mei pa kada ken yen'é, pero te dia djawe e ta bisa bo 2020 tabata rigged. Ok, wak, nos ta laga, nos ta laga Merka un ratu. So Francis tin ku bai un beki pa un, un presentacion Sí. ke tin ku hasi. Anto mi ke bai Sí. Kòrsou tòg un ratu, mi ke kuminsá asina aki. Despues mi ke duna kada hende oportunidat pa bisa kon nan a ervaar henter e dos, tres dianan aki. Mi, mi tin un pregunta, mi ta hasi un statement, anto mi ta hasi dos pregunta. Marella ta interesá di drenta den polítika. Marella ta sondia diferente partido, nan nan vishon, nan mishon, nan nan ideologia ku tur eseinan. E ta bisa por ehèmpel e partido di Andrey, esei mi ke subi den dje, esei mi ke bai. Marella ta aserká e lider polítiko òf kualke hende pa e por papia ku e direktiva, ku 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 etsetera. Ta bin un kòmbersashon i ta bin wak si Marella ta pas den e totalidat. Despues ta bai wak unda Mariela ta bai riba e lista. Precies kon esei ta bai mi no sa, pero Mariela ta haña number kuater riba e lista. Ya, en samenspraak ku e partido di André. Awor, Mariela i tur e tresnan promé a bira parlamentario. Awor. E, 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 e number 4 ei ta riba nomber di Marella, so tina Marella ta para riba e lista. No necesariamente, esaki ta mi statement, a scoge Marella. Pero Marella ta number 4. Correcto. Correcto. Anto mi pregunta ta, si Marella bisa, Marella ta bai ku e asiento ei, Marella a horta of Marella a bai ku algo ku ta riba su nomber. Anto mi ta duna boso plataforma, mi ta laga Francis contesta prome, pasobra e tin ku bai. Bon, no ta pensei so, pero mi ta gusta e tópico inmensamente. Pero prome que sei, Maria, laga mi un secondo, un otro cosa enche. Nos ta diferenciá den eleccion compará cu Sint Maarten. Ok? Na Kòrsou, e lista di e orden di lista ta disidí ku bo ta drenta parlamento si òf no. Ke esei ta nifiká? Si bo partido haña 10.000 voto i e kiesdeler ta 2.500, bo tin derecho riba kuater asiento, e promé kuaternan ta drenta parlamento. Los ku despues ta bai kis minister ku un por schuif, pero e promé kuaternan ta drenta. Sin mas, por ta number sinku ta tin 9000 voto. Nos konosé e ora ei e voorkeurstemmen, e ta drenta, anto e ora ei number kuater ta kai afó. E men si bo tin voorkeurstemmen ta e úniko eksepshon ku no ta sigui e lista. Bon, anto voorkeurstemmen ta de helft di e kiesdeler. Asina fásil e ta. Un be mas, e dies milnan e ta net net pa e haña kuater asiento, si no tin nada straño e prome kuaternan ta drenta. I esei ta nifiká segun Ke ta na Sint Maarten? Ke ta na Sint Maarten? Na Sint Maarten ta esun ku tin mas foto ta drenta. Ke mende si number seis tin mas foto ku number kuater, number seis ta drenta. Si number 3 tin mas voto ku number 2, e ta drenta promé. Mas e último riba lista tin mas voto, e último riba lista tin mas voto, ta tambe drenta ora. Mi ntende kiba di. E último riba lista tin mas voto. Sí, eso ta p'esei e ta karga lista. Ke men di e kampaña na Sint Maarten ta hopi personal. Pa abo haña bo kantidat di voto pa drenta. E no ta un sistema ku ta e lista, pero ta ègt e kampaña ku abo hiba pa haña mas voto ke otro. E kantidat di asientonan di bo partido ta permití pa ta kuater hende por drenta den. E kuaternan ku mas voto ta drenta. Ke ta un diferensia grandi. Enanan ta mas duidelijk ku ta abo a haña e votonan. Ja. E manera ku Kòrsou a skohe ta pa e e orden di lista konstitushonal e asiento ta esun ku ta Ku a risibié. Ku a risibié i a drenta Staten. Dikon? Pasobra bo ta huramentá pa bo tuma desishon sin ruggespraak. Di kos ke bo ta bai pa representá e pueblo. Anto no tin mag di tin nada ta stroba bo pa papia liber, p'esei bo tin inmunidat pa hasi tur kos ku bo mester por hasi pa bai dilanti. Ke men di e asiento konstitushonalmente ta di bo i no dje partido. Ke men di si bo bisa mi konstitushonal, ta kere bai usa e palabra ei, ke nan ta hòrta, e no a hòrta nada. Awor e pregunta ta, si abo haña 20 voto, un otro a haña net no e kiesdeler of e e e voorkeurstemmennan, anto abo a drenta pa sobra esun riba bo haña mucho dje tantu voto ei ku e ta karga mas ku un asiento, esei ta nifiká ku bo haña un kab'é boto pa drenta. Ku bo ta bai ku e voto, ku bo ta bai ku e asiento, pasobra ta abo ta representá, bo por hiba un diskushon, pero e no mester ta konstitushonal si. Bo por hiba un diskushon étiko ku bo tin mag di bai ku e asiento si òf no. Pero esei ta un diskushon étiko, por di bisa, no konstitushonal. So si abo komo parlamentario faya, bo ta um, no, no ta bai castiga of OM no ta persigui e partido, e ta persigui e individual, e persona eh, ku eh, ke, dus e ta un rechtspersoon compará ku e, e organisacion. Pero, de un banda, como línea así, pero tiene un aspecto que voy a olvidar. E mesun lei ei konstitushon tambe tin den deskribí e eksistensia di partidonan. Den lei ta sirbi e partidonan ta un vehíkulo pa e representante por bini por bira representante e partido ta un vehíkulo p'esei. Tambe skibí den lei. Pero bo ta discutiendo éticamente, no constitucionalmente. No, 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 no. discutiendo jurídicamente. Partido ta reconoce den ley jurídicamente. Correcto. Pero en para de ley que usted tiene asiento, no. No, no, ok, sí, por razón, pero es parte básicamente si hoy en día si vai hopi leu den den para para duro riba e parte de representar pueblo anto tem momento ku e tambe digo tam me ético no pero e tambe tem conta e geest van de wet no. O sea, esei ta discusion cu tin años rond mundo, no? Hulanda tambe nan ta bay cu asiento tin be. Kico ta e e esencia di un asiento? Na unda ta mara? Tin, si bo ke pe marea na e partido, bo tin cu keda un constitucion. Bo por laga e los anto bisa, awel, e, e partido ta partido su, su asiento. Tiene ta boga p'esei bisando si ta tin partido, no ta tin asiento. Tiene ta bisa si, pero ta hende ta haci e partido. Ke men di, bo por bai e discusion juridicamente of constitucionalmente no ta bai. Ken ta bai eleccion? Hende of partido? E hende plus e partido. Si no tin hende, e partido no bai eleccion. E partido no bai eleccion. No hende, partido bai eleccion, hende riba lista. Pero si e partido no tin hende riba lista, bo bai eleccion. Correcto, sí, pero si, si no tin partido, no, cada hende bai eleccion pa su mes, toch? Sí. Como independiente. Sí, bo por, teoreticamente bo por. Bo por la, bo tin un eenmans frak, eenmans eh, partij. Dat tin de pasado. Bo tin 100 mil eenmans fracties, de punto. No, no, pero wak un rato. Bo ta suada partido puro di señor de nos feliz memoria, Freddy Andersen. Dat tin un mucha mujer tambe bai un un par de aña pasá tambe como independiente. Sí, bo por bai persoon. Het un, een, ja, mi sa como di eenmanspartij, wordt me llamen in principio, pero e punto ta, André, pero wa, si bo quer sek, sek riba, kiko e case. Bo no pregunta, 100 mil hende por bai eleccion? Teoreticamente sí, como no? Si nan pasa e, e. E ta funciona prácticamente, si ta tin ley, no ley tin pa teoria so, ley tin pa dirigi e práctica. Ese un tweede, ese un secund secundario, pero descontante ku nan pasa cualquier partido pasa e voorselectie, e voor e pre-elección, nan di magi bai, es con pero ta cantidad de gente nan ku gana, ora que bin e kiesverdeling ta bisa si cuanto asiento si of no. Pero bo por aquí ta pasa tambe, anto terras me ta es un parte interesante, pero bo tengo que tener cuenta Bo no mester pone niun belemmering pa e hendenan por wòrdu skohé ku no ta algu wètelijk. Na modo de papia, e úniko kos ku tin e filter tin, pasobra si bo a bai será bo por bai, bo por subi lista, no tin niun belemmering pa bo drenta. E úniko hende ku no tin e pasief kiesrecht esun ku ta será. Tur sobra hende, anto hasta ora bo ta sera, bo por keda eherce, bo, bo por ta un parlamentario, se ley ke pasa den pasado tambe. E punto ta, e punto ta, Andrea si e pregunta, di ken e asiento ta? So laten we, dat is de, de, de hamvraag toch? Di ken e asiento ta? Wak, si mi tin mag duna mi opinion riba e, mi regala su pregunta, ya. E ta koe un diskushon di semper, pero pa mi purba di yega na un kaminda ku mi ta bisa wak, si mientras tantu bo no haña gana bo asiento ku voto, ken ba gana e asiento full full ku bo votonan ku bo tin dus ba kue kiesdelen, no mitar, henter e kiesdelen, ba hele, Anto bo disidí bira independiente mañan, mi por yama bo ladron di asiento. Pero loke si a yega e pasa hopi bia di historia di Kòrsou, asta pone gobièrnu kai, un hende ku apenas 50 voto, pone henter un gobièrnu bai kas gewoon. Ya, sali fi e partido bai, e partido si bagadap kai, pasobra tin otro, ta nèt esun hende ku nan ta tin mester pa nan tin un mayoria na moda e bisa. Pone henter un gobièrnu kai. Anto wor si mi ta haña, e ta un, e ta un handicap mi ta haña den nos demokrasia. Ta imposibel, no mester por hende ku bai ku asiento, e tin mas ke bai ku su asiento, pero no por ta ku un hende ke sistema ei por pone henter un gobierno kai, anto e tin apenas voto kuné. Esei sí mi ta haña, meu Dios, e sistema esei no mas si ta ami, trouwens mi ta saba, tende Francis? E ora No, ku sí, ta, sí, sí, sí. E sí, mi ta Eta, saba esei mas ku voto preferencial. So si ta sí, sí, asina, sí, sí. anto mi ta haña e sistema ta mucho mas. Na su lugá ku e sistema ku nos tin na Kòrsou aki. Mi tambe Entonces, tambe. mi si no, no si un cambio e sistema, pero mi ta kere ku mayoria, a pesar ku nan ta papia o pa, ora no tin elekshon, no ta bai hasié paso e tin su conveniencianan den cierto momento. Claro, claro. Pero, pero maar, tin un kos si an, an Santi Roma, anto esaki ta trese cierto problemanan si. Pasobra door ku e campaña ta individual y no colectivo, bo por haña cosnan scheef ta pasa. Por ehempel, si abo tin un rijke oom ta financia bo campaña, bo tin mucho mas chance di haña mucho mas voto cu Francis cu su oom no ta dje adinera ey. Bo a comprende ke men di y ami ta papiando di oom, pero bo por pone pa oom ken cu cua nomber cu bo ke. Hendenan, companianan cu ta pone hopi cen Pasobra si ami bai pa infrastruktura ku ta kos di mas great na Sint Maarten, e ta imagina, e ta nifiká ku tambe ta pone kosnan pasa na Sint Maarten ora mi drenta den komo minister. Anto e ora ei bo ta habri un tiki e porta si pa korupshon, si bo no tin hopi check and balances nan na òrdu. Pero ese te tegenhanger di dje, pero bo tin razon, e ta un mucho mas sistema mas transparente y cu ta duna mucho mas luz riba e totalidad. Ja. Anto a mi, a mi, a mi tin, yo dificultad toen, hè. Dus, ik bisa, um, bo tin un, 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 un parlamentario representativo, pero junto con él, bo tin un, un, lo que llaman holandés, un partijenstelsel. Ta dos cosas ta ku ta tene den balansa. Entonces, si bo tin ku esan den e partido ku bai bringa pa nan por haña mas nan por haña e asiento ora e doel e e meta bira haña e asiento y no representa pueblo. Pero ese ta tur e tur sistema tin su fal faltanan. Sí, Bo ta sí, mira sí, local. sí, sí. Francis a caba de explica awor. E parte negativo di dje. Si bo accentuar e parte positivo, e quiere mostra ku e tin pidi tambe caminda entra bai bringa pa e asiento y no pa representa pueblo. Es decir, e e meta prome. Pero e partido tambe ta hasi meskos. Francis ta expliqué riba e nivel di e, e representante momento, pasobra bo- esei bo tin na Venezuela, bo tin na Merca. E sistema prikkel, e por prikkel ta, e por prikkel e parti abou di hende pa pusha ku schouder pa yega pa e por drenta e por prikkel así. Pero si locual nos ta mirando a sosode na Kòrsou aki, parti, riba nivel di partidonan, bo ta mira e politiconan ta bringa pasobra ta stoelnan ke unda pafó di gobierno, pafó di parlamento, sin un, un trabou di, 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 di accountant of directeur, bo ta bai gana djes 3.000 florin pa luna. Oh, otro aspecto ta, un partido tin un filosofia y con nan te den e, e mundo aquí, y con nan ta mira gobernación, suposi un, suposi tin un filosofia, entonces, si bo tin un filosofia, bo ta compartir con bo miembronan, entonces, si tú ta carguele, bo ta tin un líder pa enseñadornan den partido pa compartir filosofia, o si bo ta carga filosofia, entonces, toch nan mira O sea, es dubbel, no tiene dubbel, no? Bisami, kua partido bo ta mira awor aki ku, ku, ku e, e filosofia ku nan tin ta karge dragen werkelijk hartstocht, hartochtig di kurason nan ta, nan ta No, no, bisa ok, hombre. cosa vai atrás, cosa vai atrás. Terence, kiba ke men di filosofia of ideologia? Ideo, lo cual pre, um, André acaba de explicar. Ama de filosofia, Filosofia. o conscientemente habla de filosofia, de cómo se vive junto, cómo se sirve el pueblo, ¿verdad? Pero que me está conociendo un tiempo que a mí la cosa me lo otro. Hay que belang doen op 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 rol. Okay. Pero bo tin razón, esa es esencia, um, bo tin André, pero het is gewoon, si mi mira awor aki seco, awor aki laga mi analiza qua partido awor aki, qua, qua político, ta masha poco, paso políticonan ku ta echt riba nan ideologia y filosofia, nan no ta wanta den um, e sistema. Hopi be nan ta sia, nan ta kai me, of nan ta kai, nan ta trek nan mes terug pasobra e, e kos ta asina un bolwerk ku ta shushi ku ami ta spera ku un dia e lo por bira mas limpi, pero ta eskon si bo ta mira ta eskon ku kada, mirando lokual a pa tuma lugar, ta eskon kada un partido of politiko ta bati otro pasobra nan ke e stoel pa sinta. Anto ora nan sinta riba e stoel, te mesun ko ku nan a, nan a, mayoria be, te mesun ko ku nan a papia djesun ku a hasi malu, nan ta bira hasi mesora. Awor ki nan ta bisa, esun ta bisa ku si, ta warda masha tantu tempu pa, um, pa uh, presidente di parlamento pone un reunion. Kaminda esnan ku ta sinta awor aki, ora nan tabata den pa, uh, oposishon, ta me ko ku nan ta bisa. Dus, e hende atrobe, e partido ta. Sorry. Mi tin, aha, mi tin un pregunta mas pa ke sucesonan di ultimo dianan. Um, e gobierno a kai. Dat is duidelijk. E no kai, e no kai, e no kai, e no kai, e no kai. Ke la haciendo? No, no kai, no. No, no, laga mi explica e definicion. No, no, wara. Laga mi se pregunta, anto bo ta explica plus duna contesta. Um, e no kai, pero whatever ke la haci, en todo caso, e no tem mas. Tin cambio, tin un cambio. Na nombra minister na reemplaza, ku ta reemplaza, rem, anyway, ku ta vervang. Um, Kiko ta e mihó kos ku lo tabata pa hasi? Tene un elekshon awor aki òf manera nan a hasi buska un manera pa sigui ku e gobernashon, ku e gobièrnu? Wak, na promé lugá, di komo a bisa e no a kai. Atrobe konstitushonalmente ora un gobièrnu kai ta ora e ministernan a entregá nan retiro, anto no tin gobernashon mas. Mester bai Ku den gobernador. un lapso despues di 48 ora. Esei ta e lapso importante. Si den e 48 ora, bo ya sin kohe den weekend aden, nan por lapi kambia e konstelashon. Por ehèmpel, tur hende bai traha huntu, laga MFK afó tambe tin gobièrnu. E ta en otro nòmber. Tambe ta un gobierno. Correcto. Ta ora no tin niun structura nada mas ku, berdad, e no por forma, no tin niun hende, niun manera mas pa form'é, e ora ei nan ta bisa gobierno a kai. Den kaso aki, e ministernan a entrega nan retiro, pero no ta tin niun reunion di parlamento ku por bisa no tin sosten p'e gobierno. Sí. Pa manda nan kas of e tipo di cosa. Mas ainda, mas ainda, pa añadir lo que bisa, es que ta un di partidonan a bisa ku nan no ke traha ke otro. Correcto. Dos hende. Ta den parlamento e cosa kibra. Un parte djene así. Anto kiko pasa en realidad? Tin un caso, entre otro, ku a bin dilanti atrobe, pasobra ta hopi kaso tin ku tin dos parlamentario ku ta bai manera, e ta manera bo tin be bo tin dos kabritu ku no ta ku no ke keda bo ta taha nan taha nan pero nan ke keda den kura. Nan ta bai kana, nan ta bai kome yerba di bisiña. Dualismo. Nan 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 no ta komportá nan manera karné. Anto nan tabata ta un tiki wild. Anto nan ta ta yama e kos aki tre uh, uh, kono ta bisa uh, parlamentario ku kome uh, nunca li, uh, tres política de, bo, de forma vivo ante kiko pasa nan e, e dos parlamentario nan aki sempre tabata ta un tiki tegen de stroom in op zich nunca ta problema paso semper bo tin door ku bo tin djes tres si dos ta nan kabenta bon djes un ta pasa e decision nan toch Ta mas hopi pro, uh, decision tin ku bo mester mas ku 11 hende. Ke men semper nan ta bisa na ko nan pero semper tin un 11. Pero ke a pasa? A bin e caso di exoneracion of no exoneracion tin e nomber pe di Pero e prome, cuestion prome ku impuesto. bai e motibu, Francis, um, laga nos wak un rato, pasobra nos ta yega na e punto awor ati di bai elekshon of no bai elekshon. Ami no ta kere niun partido ta kla, hasta MFK ku tur kos, pasobra nan ta net e e e e lokual a tuma lugá den e pa ku e eksonerashon si òf no ta pone ku si nan no aklará esei tin chèns ku nan si nan bai elekshon awor aki nan ta pèrdè òf nan no tin nan pèrdè no pero nan tin chèns di nan ta pèrdè na voto pasobra tin un konfushon ku tin ora ami mes ta ta p'esei mi a puntra djadumingu ey si bo por si bo tin mas informashon òf tambe awe ta eskon si bo tin e vònis pasobra mi ta tende Quincy Girigoy ta papia kuent di vònis dus mi ke sa kiko ta e kos pero elekshon mi ta kere lo ta mas transparente pero e lo no benefisiá pais pasobra aki shete luna ya kaba nos ta importá si a trèk e dilanti awor aki novèmber desèmber lo tin elekshon net den temporada di, di um, Pascua, etc. Dus ta kita wijsheid en ora bo ta koe un gobierno nobo bo ta bai, pero mi ta kere nan tambe tin e miedo awor aki pa ku lokual a sosode si bai elekshon ku por ta nan tin mei di kai atras na um, voto. Pero wak, asina bo por keda, wa, ami ta pensa, ami ta pensa sana juicio mester prevalece. Asina bo tin struktura ku Ban bisa tur 12 partido bisa, of 12 asiento representa e partidonan bisa, nos ke bai traha huntu, tene MFK afó, e por. Bo tin gobierno. Ke mente den e momento, anto e kos ku bo tin wak masha bon mes, pasobra si niun manera bo no haña otro. Kon bo ta bai splika despues ora e bin elekshon ku bo no haña un mayoria absoluto ku bo tin ku bai traha ku otro? Ta kon, ta kon den e shete luna of e ora e ta ku bai aselerá den menos ku kuater luna si bo ta bai haña otro? E ta Bo van tin ver de tempo pa manera traha riba e relashonnan. E ta manera nos ta bisa ora Rutte a bisa en ta traha ku Wilders. Wat weer het geval? Wilders a gana. Anto ta ken ta keda sin traha ku ken awo? Bo ta respetá e pueblo su boluntat? Ta p'esei e kos ei ta kompliká, a ta p'esei mi ta kere un dje kosnan ku nan a konsehá, Senchi lo a konsehá Pisas, purba form'é. Lapi lapi, mas si ta ku djesun òf djesdos, lapi lapi wak ku bo form'é. Ken ta Senchi? Anto Gilbert no, Gilbert Senchi, Ah. professor, doctor. Lo mi ta imaginá mi e ta un dje konseheronan prinsipal ku a bisa e mihó kos sabí pa bo hasi awor aki. Pasobra wak aweró tin un politik zet tambe no. E elekshon ta mart, si bo wak karnaval ta nèt e periodo karnaval ta kabando ei. Ke men bo shuta den hopi hende su tinu ta den baila fiesta gosa i nos a usa riba karnaval. Despues ai bo ban wak pake nos a vota. Ke men di, pero awoki nan ta helder helder, anto tin yen kos ta kayente, hopi difícil pa bo bende awoki awoki. Ke men di, wij, wat is wijsheid? Depende pa ken bo puntra. E pueblo of bo puntra e politicus. Ok. André, como wake? Gershwin, como santa wake? No eleccion? No, mi ta kere ku elekshon den kurpa asina aki òf den kurpa ya no no falta hopi ya. Mi ta kere lapi awor aki tin miyon miyon kosanan por hasi. Mi ta kere ke pa pa ta henter pa bo laga e gobièrnu kai den sentido di bai elekshon ke mende bo ta keda un par di luna sin na moda di bisa sin gobernashon. So mesora kampaña ta kuminsá hende su kabes no ta na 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 tinu mas pa pa goberná. Onde Kupa tin un kabe kaya nan dan. Abli? Kupa tin un kabe kaya nan dan. Ai, ai. Laga nos wak ken, ken ta papiando hunto ku nos den banda aki, Sergino Anzola ta bisa, si MFK no saka djesun asiento, e ta gana anochi, perde mainta. Bo no mester ta helderziende pa bo mira esei ta bini. Bon, Anto, ese pa bo, esaki ta pa significa bo, Terence. Mi no ta kere ku MFK no ta ta perde. Den kua bola bo ta wak? No, no, pero wa, Mariela, un kos den kareda, no? E parti pa MFK, manera bo sa bisa, keda fo den e un posibel scenario, eh, ban bisa ku e, e, e panorama politico keda meskos, esei lo nifica ku bo ta tur partido tin ku traha huntu pa bo tene afó si. Anto esei ta nifica chopo chopo. A mi mira difícil. Hopi, hopi Hopi difícil. difícil. Ito kere Pasobra que bo tin ta un atrás mas na frase na Pa minister bo tin ku duna nan pa pa nan kere pa nan bai traha ku bo. Sí, Anto e lo bai frágil. atrás, e lo bai atrás na asiento, mi ta kere sigur, sigur, pero mi no ta kere que ta bai atrás di tal forma ku no ta e ta bira partido mayoritario, sino mi ta kere ta keda No, no, no partido kere. mayoritario. Ah? Pero hopi hende ta papia ku No ta kere, MFK no ta tin kere. nuebe as nuebe asiento, pero MFK su base, si bo wak bon, ta kuater, sinku asiento. Ta e rest zetelnan a dun'é e poderashon di e negen zetel. Dus e lo tin ku bai traha pa mantené e sinku asientonan i haña un par mas pa e ora e por engrandesé. Pasobra hopi nos ta pone ku e MFK tin nuebe asiento, teoréticamente, wettelijk gezien, sí, e tin e. Pero kuater asiento ta restzetels, restzetels. Dus si e konstelashon kambia, nos tin ku wak ko. Dus e tin ku kue su base, anto sigui bai. Dus ku ami no ta wak den niun bola, pero het is gewoon anto mi sa ku e lokual ku ta sucediendo awor aki, hende ta sintiendo, mi ta mira e, e, la, e, e tur e, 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 e kosnan awe, het is kon ku hendenan ta papiando, bo ta mira e akogida pa pa ku MFK, dus nogmaals, mi no ta kontra, mi ta bi, nos ta papiando awor aki habrí, nos ta dunando análisis di lokual e, e pregunta ku a tuma lugá. Dus nos tin ku wak e feitennan, ku no ta partidista pa niun partido, pero het is gewoon ku ami ta analisá di mi mes anto di e kosnan ku bo ta mira, pero het is gewoon ku bo ta, ku MFK mester kue un aantal asiento pa e por gana. Pasobra manera a kabi splika André awor aki, pasobra hopi be hopi hende ta bisando ku asina no e e tin hopi rabia. Bo ta mirando e dos partidonan ku a keda for par i PNP òf no PNP. PP awor aki a bin acerca, pasobra si mi ta scucha um, uh, Mimi awe, el a bisa el a proteha su yunan, dus uh, el a kue e P2 nan, el a proteha, el a proteha su famia, esun a bai, dus e tin e dos yunan ke ta tapa man pe, anto awor aki kos ta bai kuminsá. Dus ya kaba bo tin ku wanta, o bo ta bai mira ku yen kot por bai sali. Kos negativo, heen en weer. Anto bo tin ya kaba par ku nan tin pisa ku e dos tercionan of e dos kabayeronan parlamentarionan ku tur respet tabata trahando pa basta tempu kaba no sa ku nan ta bou di ala di di sierto otro partidonan. Anto tes kon esun Mercelina meneer Omni of no meneer Mercelina sorry tabata el a di unda el a bini el a bini tambe di um, di otro partido ku tabata tambe par tambe a guia bou di su dus si bo mira e dos kabiernan um, Osepa tabata MFK un tempu uh, dus bo ta mira tambe kit e kosnan kapas dus mi no ta mirando e kos pasobra mi ke uh, MFK perde of wara ook no mi ta mirando e konstelashonnan manera André a kabi bisa tambe dus kon si bo tin shen partido Bo no ta bai logra pasobra of si bo tin e 12 partidonan kada ken tin algo pasobra e stoel ta duna un sierto poder, anto ke poder bo por logra algo. Dus awor aki esnan ku ta bai sinta huntu, forma huntu ku um, MFK ta bai yuda den sinku, shete luna aki pa tambe nan profilá nan mes pa den siguiente elekshon nan por sikiera haña nan um, nan uh, asiento i dilanti. Pero mi ta mira ku Rensley Barbara ta bisa hende ciego lo vota MFK atrobe. No, no ta bai den e No ta bai den party nan ei. No, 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 no. Mi por reaccionar riba che. Ba, mi ta kere, nos a bisa semper, hasta esun ku a vota, mi sa ku boso ta acorda un tempo na Hulanda, no? Ta tin un partido ku yama Centrum Partij. Sigur, no? E tempo ta Jan Maat tabata ta su jefe. Sigur. Ese ta un partido ultra, ultra derechista. Andrea, bo mester acorda, mi sa ke mas ta acorda. Jan Maat, e tabata dje derechista ei, ku niun hende te kere ber kuné, e tabata sinta esta apart den parlamento. Bo ta acorda ku ei? Sí, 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 sí. E ta sinta su so apart. Niun hende ta tende kuné. Ke men di, pero ta tiene ke vota p'e, pasobra e ta den Ke men nos tin ku respetá tur hende su opinion, asta esunnan ku ta averso na esun di nos. Ke men di ama mira, ma mira hende awe vota par, no, riba lista di par, pasa bai den Frente Obrero, pasa bai den el a shop around. Ke men di bo por kambia asta di posishon i filosofia i ideologia. Ke men di e banda nan mi ke bisa mi no ta wòri ken vota kiko, e mi ta kontentu ku nos ta biba den un pais liber ku bo por vota. Si Ok, no ta awo- keriendo punta lo gana manera manera Rusia wak ku e votamento ta bai. Yes. O André, ba quer avisar algo? Entonces, me tinha uma pergunta mais por mim que não será. Sí, no, que no que hubiera pensado con eh, lo sabe sin digo, oiga, ¿no? Eh, bo tin diferente representá pueblo que ora bo tin elección, e koe ta eh, e hende ku ta biba na den un cueva también tin ku vota. E ta mira algo otro, pues uno ta biba eh, den un casa bonita de Basero. Yes. Pero también te imagina, también te imagina su representante. Te quiere decir, mas expliqué de mi parte. Claro. Awor, um, djis un rato, mi no sa cuánto minuut nos mester pa nos por papia un rato over de parti di, e parti di exoneracion ei. Tabata un cos bon pa haci, ta un cos legal pa haci? Ta un cos Ah, bon? legalmente, oh, Nos corresponsal na Kòrsou. Laga nos corresponsal na Kòrsou papia. Bom, e momento que mi tin ku, I call on the fifth. No, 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 venga. Silent. Pero no, laga mi, laga mi bisel asina aki. Exoneracion ta un caso di parlamento. Period. Bisa, bisa, hepa, no tene cuenta que casonan mas bieu ta un desontvanger. Ontvanger tambe por tin, den cierto caso cu ley ta dunele, e tambe por exonera debe. Esey e e funcion ta mas importante mes. Esey no bo mishi cune tampoco, pa bo no por forcea haci loke abo ke. P'esei ta completamente aparte, ta ken cu ta ta bira ontvanger tampoco. Loke mi ke bisa ta exonera. Nan no sa us'ele, pero e, e palabra ku nan usa ta bisa e hendenan ku nan no tin di paga un debe mas ku a verjaar. Da exonerá ba exonerá ta ba beroep bisa ku ta pone atenshon riba e laatste sinku aña i promé es e ke sinku aña e debe ei nan no tin di pone prioridat pa kobr'é. Esei ta deftig bisa te kaminda un minister por a yega òf esun ku ta na kabes por yega. Pero pa bisa un hende ke no tin ku paga un debe, ta doño di plaka por bis'é ke ta paga un debe. Entonces ken ta doño di plaka di Kòrsou? Un ta e minister di finansia, ta parlamento. Parlamento por bisa nos ta schaf af e lei di kobransa di sinku aña. Nan por sieta, nan tin outoridat. Ku otro palabra, e pregunta ta kiko nan a papia di dje, exonera si of no? E ora e e vonnis ta bisa loke minister papia riba Facebook tambe ta mar'é, tambe ta mar'é. Anto ora mester bai wak bon ke el a bisa ku ta exonera of el a duna instrukshon pa no kasi kobransanan di debe mas ku sinku aña. Tin un diferensia den nan dos. E por tin mesun resultado, pero tin un diferencia. Segun mi, el a yega i bisa exonerá, el a yega i si mi ta kòrda mas o menos, pero ya, te stond tin ku bai check back. Pero e diskushon ta keda, e lokual e pregunta ku bo a puntra Marella, pa ami ta un bon kos, pasobra na Hulanda tambe, des kon si e gobièrnu, si Belastingdienst aktivamente no a purba pa kobra un debe te ku ta p'esei bo tin ku wara bo belasting aangifte sinku aña. Despues sinku aña bo ta haña un un aangifte, bo ta haña un briekarta ku nan hasi e definitief, sea bo tin paga bèk òf e ta nul, nan a hasi bon, anto e ta sera. E sinku aña di bo inkomstenbelasting promé a sera. Nan no por bai bèk, ami no por bai bèk. Anto segun mi tin e lei tambe na Kòrsou ku ta pone ku si no bo hasié aktivamente, dus si Gobier of Belastingdienst no sòru pa aktivamente kolektá, kobra, bo tin un problema. Pero nos tin diferente problema ku a wòrdu kreá kaba pasobra for di 2017 i 18 e minister anterior tabatin e ta bisa pasobra bo ta kòrda awor aki ku mi no a tende e CFT duna niun komo komo ta bisa nan ta pone aanwijzing riba e gobièrnu aki kaminda 2017 18 Nan tabata pa duna duna aanwijzing riba e gobierno anterior, anto e minister a bisa nos tin tantu sema ku tres milyar pa kobra. Anto e kos sali despues un aña te ainda meun problemanan nan a bisa ey dikon um, no a kobra e sènan. Despues e minister a sali bisa si pero dos un tersera parti pa dos tersera parti no ta kobrabel mas. Dus e, e situashon no ta situashon di awor, ta meskos ku e situashon di Enia ku hopi otro situashon ta un herensia ku no a tuma. Anto si bo ke pa bo aparato bai funshoná bon, ta mekor den bo kas. Bo tin ku bai limpia, bo tin ku bai skona pa wak kiko ta bo bálido si òf no. Anto si e lei di 1948 òf 64 ta konta ainda, si no a abulí esei. Anto e ora tin ku bai den e geest van de wet wak si e ta kuadra ku lokual a tuma lugá. Anto lokual mi a tende e señor Girigor a bisa den siman ei si, um, esun di e tin problema ku esun di dia um, e, e vonnis òf e karta di dia 28 di yanüari pasobra esei ta eksonerá òf e ta duna um, libertat na e, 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 e rikunan, e mi, banko, etcétera. Anto esun di e karta di dia 3 di aprel e no tin problema ke esei pasobra esei ta pa tur hende general. Dus e ora ei bo ta bai ta selectivamente atrobe, pasobra e ora ei bo ke bai hasi politica kuné, anto duna e impreshon ku e pa hende, pa e pueblo komun mi ta oké ke esei. Pero pa e rikunan mi no ta oké ke esei. Anto di un parti mi ta bisa si esnan ku por paga òf e Belastingdienst mester sòru esnan ku ta enkargá pa kobra aktivamente i e kosnan ku no por kobra mas volgens wet, e ora nos tin ku bai schone op tambe. Pero, pero Terence, den kareda, loke por a hasi, anto mi ta kere ta sabí pa sigui hasié, ta manda un herinnering, anto ku mandando un herinnering bo ta stuit e verjaring, nan ta bisa. Sí, te seguro. Sí, si mi bisa bo, den 5 aña, eh, eh, mi te mira, awor que nos den 2024, ya den 2019, si mi no manda un carta pende nan ei, 2019 tambe ta bai kai den e verjarings um, proces, mi ta manda un carta o ki stuite, bisa, mi ta nabo tanto tempo abo, anto mi ta stuite, que men di e E verjaring ta verplaats su mes atrobe Sí, sí. cantidad di aña. Atrobe, Cuando, correcto. Vanaf e moment ku e karta a drenta e fecha ei. Sí, e ta stuit, nan ta yam'é ke men di e no ta friar. Pero bo tin ku hasié sí. Sí. Si bo no hasié e ta friar. Korekto. Dis un kos, mi ta acuerdo ku e punto di verjaring sigur sigur. Tin un ehempel ni Hulanda. Ora ku Francis a bisa di ku ta e parlamento ta disidí. Mi ta pone un ehempel ku no ta mesun posishon di aktual di Kòrsou. No sé si boso ta kòrda tempu ku Wouter Bos ku ta minister di finansas. Anto a Korekto. skohe pa ku e sèn di Hulanda anto pa sostené ABN AMRO Bank. Despues ta tin hopi hopi diskushon mi ke sa mi sa ku gobierno kaya hasta desishon pa tempu. Ta tin OM a bini aden mustra ku e kabesante di ABN no ta sin fraude anyway hopi kos. Pero no momento ei nan no a cuestiona e hecho ku otro kos ta tin mas secuencia of no. Pero nan ta nan pregunta ta si ABN ta merece esei. Si ta otro otro un statement. Pero e mester a worde ratifica den parlamento si. Anto di mes e ta ja, e ta un dje no mas mas sabí de tempo ei. Pero no ta Zalm hasié of ta Wouter, ta Wouter Bos hasié? Wouter Bos. Oké, ta Zalm, ta Zalm hasié. Ta Zalm, ta Zalm a te espera un bon trabou E ta na cosa. directeur segun di ABN AMRO, e ta prome minister, e ta bira director of voorzitter di AMRO, ja. Asociación Pero di bankeronan hulandes. Correcto. Pero, pero, just for the record, cosnan asina wak. Natural, pa Shen Florin manda bai parlamento. Ya, no sé pa, no sé ku tene den cos, pero mi ta kere pa bo exonera cantidad ku di 3 biljoen na papiamento, na papiamento biljoen, na hulandes ta miljard, pa no sa papiando di mes, hopi 9 nul. Pa bo kue e sen ei exonera, bo no tin autoridad ei. Okay. Pero lo cual mi no ta comprende, si e minister bisa algo riba Facebook, no? Facebook. Con, di con rechter a bisa cu loke que el a bisa riba Facebook tambe ta conta. Pasobra bo ta minister 24/7. Claro. Sí, pero ban bisa si minister di Justicia bisa un um, ela ela duna gratie na un preso. X preso. Bo ta kere uh, juez bai bisa, ok, minister tiene apoderacion e pa haci esey, anto ok, e, jue, e, e preso ta keda liber. Então, eta, wa, ese ta un otro extremo, so, e no ta bevoegd pa haci esey. Pero ke pasa, ne momento que ela bisa ku eh, eh, pero na no usa palabra exonerar segun mi den e vonnis. Na usa e palabra verjaren. Anto e nami ta kere ta tin un discussie. Minister a bisa e kon nan a verjaar, dus ene nan por hasi uso riba verjaring. E voorbeeld di bo tijdens di um, duna gratie, e kos e ta, si mi ta equivoca mi pa nos caso ta gobernador so por duna gratie, toch? Of la reina. Of la rey de caso, sorry, mi rey, la reina, rey. Eta, eta des, des uh, um, uh, staatshoofd mi ta kere pa duna gratie. E me sei, eta pa voor de bevoegdheid de minister. Pero si e lo tabata tie bevoegdheid, e la pasa un regel, anto e regel ei, idem dito tur hende ku ta kai den mesun kategoria, tur lo ñe si. Pero Dus ora o bo ta si, bisa, si, un voorbeeld, no mané esun ku Terence a usa, pero imagina bo Mimi, bo in be, inte, e por inte mas awoki, pero si Mimi lo a bisa, mi ta bai hasi onderstand, um, mi ta verdubbelen, e bisa koi pa Facebook. Dan bo bai rechter kuné ke koi? Claro. Claro. Pero e Bo sa bo bo ta minister 24/7, e si posie. Ese si ta kai bo su bevoegdheid. Claro Pero ku no si. ta parlamento di un pase lei ei? Sí, pero e por bisé. No, no, pero el a bisé no, ta gana dilanti no. E ten pasé, anto despues bai pidi ratificacion den parlamento. Ah, beh, pero que se, se queda sin ahí den parlamento. Eu da con la bisa la bisa con, eu da claro toch? Pero di con di con a kwe esun aki tene duro na jete hasta ku rechter da bisa lo que ba papia riba Facebook allá. Ta ta ta, ta leidend. Maar ara, het hasta pior. Uitspraak die rechter, tabata ta eerste instantie, nu en nu en apela, que me turena bij de acuerdo con él. Awo, te se ami, lo a bisa no, mi Facebook ta mi cos priva, mi ta bai apele e e e stelling ei. Pero mi no sa di con e minister no apela. Sí, dus mi no sa. Ta duidelijk, prime minister, e Facebook ei no ta no ta un cos priva. Dat is tur duidelijk, no ta un cos priva. Juist. Sí, pero si mi ta torna bon. Ta usé públicamente. Debe que te ribe sei wes na dale dale kuné tambe. Como de? Bo tin mag asumí ku abo komo minister bo usa un medio públiko, tur hende ta mira, hasi un deklarashon di dje i tin mag asumí ke koko bo bisa ta bèrdat ora. Sí, mi ta di akuerdo ku bo, pasobra esei mi ta kere ta e intenshon. Pero loke mi ke menta, si tin ku bai parlamento tòg pa wòrdu ratifiká, dikon bai beforehand ke men ya kaba rechter ta bisa ke ta leidend. No, pero no, no. Verjaring, no ta, e verjaring ta un feit. Ta artikel, mi sa cuanto, segun mi ta 17 of 80, masha BOP. Pero loke bo ta bisa hoy di onderstand, si ta otro voorbeeld, mi mi por bisa, bo ta kai boy su cartera, ku mi ta bai subi onderstand hacia dubbel, pero pa e sen sali, e sen tin ku sali for di Un kaminda, anto e recht di budgetteren ta un recht di parlement. Ta p'esei e p'e gastunan ei e dun bai. En realidat pa feriar un kos ku ta bai kosta dri bilyun lo tabata ta masha sabí si e minister lo a bai puntra parlamento promé pasobra kon ku bai bin ta sèn ku nan no ta bai haña. E ta kai parsialmente tambe den budgetrecht. Ke men di Pero e minister ki ta konta ku sosten basta grandi tòg di parlamento ke men di e por papia tur su tur su kosnan. Pero e tin ku hasi ku tin un prosedura den parlamento. Si. Ta bai parlamento, e se mes ofek, parlamento a yama e bin tòg. Korekto. Pero loke mi ke menta, Pero dikon dikon parlamento no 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 duna un moshon di deskonfiansa? Exactamente. Pasobra e tin nuebe ta sostené no. Ja, pero No, un hende, un hende gusta di duna e moshon. Anto ya, laga no. Oh, e pone ainda, por cierto, no? E ta wòrdu akseptá tur e por si esi. Ken ku ta pone así? Como di, Yoshi, sorry. Como di? Pedi Dios, e por, den parlamento, kualke parlamentario por bin ku Claro. ke ta wòrdu akseptá ta otro kos. Sí, Pero no, e tin doi pa aceptar su, doi pa señal ku e duna. Korekto. Pero, pero wa, bo tin uno, wara, bo tin ku yama un reunion ke meta ei sí. Ke bo tin yama un reunion pa bisa pa mi cuestiona e minister pa tal tal punto, anto den bo ta manda e mocion di desconfiansa wak ke ta konta ku sosten pa e wòrdu sekundá i e pa e wòrdu propo um, aseptá. Bo mester di un, 12 hende pa bisa bo 12 pa bisa bo si, si. Awor bo tin nuebe ku lo no bisa bo si. Ke men ta práktikamente tur sobra hende tin bai bisa bo si. Pa e minister a mocion desconfiansa. E ta hopi difícil. Hopi difícil. Na Hulanda ki bo ta mira hopi bia tambe, ora un partido di ku ta partidario dje minister ta aprobá algu, desaprobá algu ku e minister hasi, nan no ta bin nunka ku un mocion di desconfiansa kontra nan propio minister. Loke si nan ta hasi ta un medida mas suave ku ta duna espasio di mustra nan opinion ku ta motie van afkeuring. Afkeuring, si. Motie van afkeuring ta menos pisá ku motie van wantrouwen. Motie van wantrouwen por pone gobierno kai. Motie van afkeuring no. Esei ta loke Carlos tambe a hasi dia, toch? Awor wak, kon bin Desaprobacion. Men fen a bai na yam'é na parlamento? Sí. Pero e reunión, e reunión no wordo, e, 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 no, no pone así aquí. E reunión de anteyera a kue un otro rumbo. Sí, pero ok, para, para. Para, para, e reunión ta djaluna ka pasa ei. Kiko pasa anto ke ko a bai Hoge Raad? E pida nan mi no ta komprondé dikon e kon nan a bini. Wara, wara. Bo tin wak kiko pasa, e trae otro. Na primer lugar, den e, den a, a, si dos parlamentario, miembro di coalicion, bisa ku bo ta inconfiabel, de palabra ei, den politiek ta mortal. Sí, sí, sí. Si mi bisa, na sosten minister, na for dje gabinete. Sí, si mi bisa bo ta inconfiabel, e ora e parlamentarionan a para tras dje minister bisa, pero warda, mi no ke traha ku dos parlamentario ku ta yama mi minister inconfiabel. Francis, dus, mi, ese, ese a pasa djaluna ei, toch? Sí. Mi ta papiando over di, ta tin un, un proces ku a tuma lugar na Hoge Raad, toch? Over di exoneracion, sí of no? Sí, no. pero escucha, atrobe e caso di Marella, mi no sa precies con el a bai, pero esaki e procedura sin por bisa bo. Hoge Raad no por tuma un decision riba nada den un par di dia asina. Prome cu un caso yega Hoge Raad mester a pasa dos instancia. Tur e lijst instancia. Mester a pasa lager, e prome instancia bai, mester bai hoger beroep, anto No, pero ora ta un kos ku ta andando masha dia, te riba esei e Hoge Raad mester a spreek uit. No por Tabay loke. e koe mi ke meno, ta kiko ora so Pero ta dos kaso diferente no. Sí, Wara, sí. Rensley Barbara ta bisa, kiko a pasa ku e desishon di Hoge Raad riba e kaso di eksonerashon? Ey, nan a pone un banda? Anto mi pregunta ta, kon bin ki ora e ku a bai Hoge Raad? A base di kiko el a bai Hoge Raad Ami si no el no a sa bai ki dia, mi parlamento sa ainda? mes e kaso. Ah, Pero mi un sa cosa mes mi di caso bisa, di si Hoge Raad. Hoge Raad ta den, ke bende ku tin basta rato ta kanando kaba. Maar E we Pa moeten Hoge kijken. Marata Raad, dos aña. Pa E Marata por lo gobierno, dos aña. menos, por lo e, menos. ja. Te llega E Hoge Raad. gobierno, e Maar, gobierno maar, anterior no a de, no, no a traha riba e parti pa e, e schoon op e lijst. Pasobra kiko nan tabata hasi hopi be, nan tabata usa e balansa e, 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 e mogelijke inkomsten pa um, pa pa balansa nan um, presupuesto. Pasobra si mi bisa ku e mi tin tantu sen pa drenta, anto e ora taba por a haya fianza of por a mustra ku mi balansa ta sluitend. Kaminda bo sa, pasobra e kos aki nogmaals no ta djawe, e ta tambe ko ku hopi problema, no ta kosan di años kaba. Pasobra ora ki bo ta yaba ku CMC atrobe, ku tur e kos aki, pero ta problemanan akumulá ku bo ta bai mira si bo bai na e rais, no a tackle nan. Pasobra kiko tabata hasi si mi ta bisa riba mi balansa mi tin mi tin ku haña 3 biyon, ora e banko ta bisa mi, ey ey mi por fia bo sèn, òf fulano ta bisa mi, ok, bo tin e sèn pa kolektá, pero mi no ta bisa bo ku ey di e 3 miyon biyon ey ta un biyon so mi por kobra, pasobra si nan sa esei, nan ta bai bisa ey e kaso ta otro. Anto ami ku bo komo hende normal nan lo nan lo hasi investigá, pero e gobièrnu nan tabatin sosten di sierto kos, anto mi ta kere p'esei Zita a punta tambe den parlamento ki dia ku si si te a tin un budget òf ta algu òf si nan a tene kuenta ku algu, pasobra e esei basta tempu mi ta bisa e kos aki kaba ku nan ta usa e e e e inkomstenopgave ku mi nos tin ku belastingdienst tin ku haña tantu sèn, pero ta eskon ku si e sèn ei bo sa ku no ta drenta e ora bo ta bo ta bo ta fraudulento tambe bezig pasobra bo ta aparentá algu ku no ta kuadra. Pero ainda boso no ta kontestando òf boso no tin e kontesta. Mi pregunta Ah, ta, mi ki dia Menfin a bisa e koi riba Facebook? Ki dia a cuestion'é? Ki dia a hib'é dilanti di OM of wherever cu nan a hib'ele? Anto ki dia a bin e asunto di e Hoge Raad aki? No, ba, si mi nan ta separa di mi no sa kuta. Mi ta propone esaki, no, pero nos ban investiga e cos aki. Si e cos ta un oyente papia di Hoge Raad, nos bisa ta cua Hoge Raad, por ta otro un caso tambe, ta caso di jurisprudencia que men, no sa, ban investiga prome. Mi ta Laga kòrda na mi si, 2000, Mariela na tambe. oktober, novèmber 2022, segun mi, e kos a kuminsá, el a saka, segun mi, un lei ku el a bisa ku tabata te i kaba den lachi ku no a wòrdu publiká, òf ta algu asina, anto el a el a publiká, anto segun mi via Facebook el a publiká e kos ei, anto ei e kos a kuminsá ròl. Segun mi ta kòrda pa. Mi ta bai puntra su medewerker, lag'é duna mi splikashon, Anto pa otro siman ku Dios ke nos por papia un tiki pa dje. Pasobra Hopi mi bo. tin masha gana di sa kon bin e ko a yega Hoge Raad. Yes. Ah, mi sa Hoge Pero, Raad no pero bin. kiko, kiko a yega Hoge Raad? I Kiko a kiko yega? a yega Hoge Raad? Ta bira Anto wara, interesante. mi sa Marella ku no tin un kaso na OM, pasobra nan a bisa si si akaso e mocion di desconfiansa pa no pasa, nan ta bai hasi un denuncia na OM. Ken wat betreft e e aanklacht na OM no a sosode. Esei ta awe dos di e parlamentarionan a deklará esei. Ke men ya kaba mi sa ku no ta e trayèkt ei por ta ta tin un otro un kos andando riba e kaso ei ku a kana su kaminda, pero laga nos warda mas investigashon. No mi ta bai buska tur e vònisnan ku tin ta maka ku eksonerashon. So bo ta haña nan riba vònis riba rechtspraak.nl bo ta haña tur vònis ku ta tin ke men bo por bai e ta un tiki trabou pero nos por bai buska nan pa wak ku tin ta maka ku Kòrsou mi ta imaginá mi esei lo ta e kos si un hende tine nan por mand'é pa nos tambe. Sí, OM, claro. OM den caso que lo no prospera. MBC trobe tambe. Donde eh, no por prosperar, pasobra ya bo ta subi tereno ku di strafrecht, ke ke minister hasi algo no directamente contra ley so pero cu ta cay riba loke nos ta yama un misdrijf. Anto atrobe mi no ta mira esey. Pero nos ta bisando cada vez cu minister haci algo cu ta contra ley, pero nos no tin, nos no sa ainda si ta berdad si of no. Ja, con, e plus si ta asina mes, no ta sigur cu e ta cay den categoria loke nos ta yama un misdrijf. Juist, dat Comprende? klopt. Dat mi concepto e no haci cos contra ley, e son No. cos quizás cu no, cu no ta sabí. Pa, Sí. otro cos. Si e por balancea ke lei di 1964, e ora e ta gewoon e ta gedekt. E mesun vez, e mesun minister ku a cobra masha belasting pa kaya. Ja. Pero Marella, laga nos corresponsal na Kòrsou investiga e koi pa nos bin ku e otro siman. Sí, ta mirando minister, minister ta bai bira, nos no por papia. Santi, mi sa ke ta bai den tempu, paso mi kier sa nan ta yamandi pa bira minister di ekonomia. No, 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 no. Mi kier Lagami, lagami, lagami bisa asina aki. Categóricamente, enfáticamente, mi ta desmentí ku tin ningun palabrashon. No, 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 absolutamente ku no. De, de kaso aki tambe mester bin formador ku informador ke konai? No, no, pasobra ta, ta un samenstelling ta kan. Úniko kos sí, si e ministernan tin ku, si tin nieuwe ministers, bo tin e procedure di screening. En het kan weer zes pa acht weken duren. Tur minister nobo tin ku wòrdu screen, behalve un ku ta ta minister kaba den afgelopen jaar. Si no ta ta minister, screening. Pero hopi politico semper ta nenga ora nan tin un cosa. Es como mi ta kere no ser colega. Pero man poco de terra se viniendo Corsou, mi no sa ta Ai, ai, ai. Otro año que sí. Te ayudamos, te ayudamos, Francis. Ah, mi ta bai Merca promé. A ver, sí, laga mi pone esaki un rato, mané nos a kuminsá un rato, eh. Esaki nos a kuminsá ku e visual challenge aki. Caminda, Ke seda? e Ah, sí. pregunta ta, kuantu sifra bo ta mira? 6, 8, 4, 6, 8, 4, 9, 2, 1, 2, 2. Tur sifra. 7 pa 8 sifra. 0. Si bo konta e 3, Nenji. Tur no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tur. Unda Unda tres mira ta? cinco. Unda tres ta? 3, hasta 3, sí. Unda? Primero 3 5, ta Kue 8 pa dje den 2. Yes. Ya, bueno, 3. Más serio. Sí, Un sí, sí, cinco, el tres, dos, el no. dos y ocho. No, 5 com 3 minta mira. 7 tampoco. E 10 sí. E 7 nan di cabeza bou ku e e e bip bip. E 7 na cabeza bou, ate e 6 ta tei, si 6 tei 9 tambe tei. Que no discutimos ya. E E único, 10 tei. único que no te ta e 1, 1 tei. 1 ta e rabo di 4. Sí, 1 precies. tei. 2 ta net mei mei. Cinco te único que no te. 3. Después ta bin 4, después ta bin 2, después ta bin 0, después ta bin 9, después ta bin 8, después ta bin 6. 7 tambe, ata 7 ei. Wacht 7 sí mi ta mira. Wacht Siete e ta 4, den e 4. Boka bou volte. E pia de E 4. 4, volte bo ta mira 7. Ja, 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 ja. Anto, 5 só te. No. Warami, ma mira 5, warami. Tur tei, tur tei, warami, tur tei, warami. No era 5, no era 5 no mira. No queda vai Specsavers. Político, sempre anda mira coco outro na mira. Ei, Shonan, Dios bendicioná bosnan. Danki ku bosnan ta ora te Ei, un warda. dia mas. Ablief? 5 ta manera un S, toch? Hey, Francis, eh, vai ter o Shonan, mi ta bai. Francis, pasa boa Ei, noite. bon, bon weekend. Dios bendicioná bosnan. Esnan ka wak nos tambe. I ku ta wak e den repetishon, laga bo komentario atras, nos ta apresiá. Te otro Ei. siman ku poder di Dios. Be blessed, Spectrum. guys. Varios tópiko foi diferente ángulo. Tur kos Yes. bon. Yes. Sim, man. Doei. Ayo. Ayo.